Uansugwi naikhe belai kheno khatwtwng, tamni hwnba amchaio tongo MDC, amchaio tongo MLA. Phiyaba MDC, MLA tong hwnwiba tamo wng sinai? Hamkrai se khlaijakya hwnkhe belai kheno lachima singsa koktwma. Mung se kotor, samung kotor wngliya. Belbari RD block bai khopjak Belbari amchaio belai kheno lachima singsa patimung. Amchaio MDC, MLA tongtwtwi lama kaham kwrwi. Nwngjaknai twi mungsa kaham kwrwi. Lama kaham kwrwi, gudrak mudrak wngjak. Tanki tongwibo twi kwrwi, tanki bukcha wngjak. Belbari Higher Secondary School ni rwng swrwngnairok nwngnani bagwi twini kaham sep kwrwi. Thang laisu naisigwi naikhe belai kheno kwmang chajaknai patimung. Amchaini lukurokni khuktwi sawi mankha, bisi 20 kawi thangkha o lama swnamjakmani. Tabuk lamani mwkhang belai kheno lachijaknai, gudrak mudrak kwkak mwkak. Kolabaganni simi Jwrania thangmani, Jwraniani simi Khumulwng thangmani, Monpur thangmani lama belai kheno hamya, kwkak mwkak wngjak. Mangpili o nai manano lukurok lama bwswk jora tei hamya, gudrak mudrak wngjak, kwkak mwkak wngjak. Nai naidi, khwnai naidi lukurokni khuktwino. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwng swrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Naidi obo prai tabuk bai prai 20 bosor moton choli tongo. Erpore 15 bosorni je agi bamphro tongphro waisa omo khlaikha je puila o it no thogwi se, oroni it kaham kaham thogwi se bamphrom sorkar tongphuru omono thogwi omo ri rimani. Erpore khe obo tabuk je bortomane sorkarni phaimani pore kusupan se lama wngliya. Oro sudu lama simiya. Erom obostha wng tongkha obo repairing waisa phaikha pho. Repairing phaimani abo tamo jani je borok wnglaiwi burung burung pitch bo nukha, it bo nukha, bebakno gari guro ready se, horsano horo biyang jan kwmai thangbaikha. Abo to jonosadharon saimano jotono. Erom obostha jaga cycle porjonto se himwi manliya. Cycle chabi kokbaiwi, scooty ni chabi rok kokbaiwi, chabi kwmao chwrai rok. Chomnogor ni phaijani age 80 taka. Tak 200 taka khe nao. Erom obostha. Lama naikhe yang ADC chini government gana, ADC sorkar gana, head office gana, yang bo Agartala ukuni gana, Jirania lama. Omo hai popali jaga se, omo hai lama hwnkhe bolong bisingni lama rok tamung sinai. Ei je bising bisingo tongnai rok khe twi, twi bo erom obostha, salsa mankhe salsa maya oro hai khe choli tongo. O ko tanki kaisa tongo. Aro bisas kaya ko twi kwrwi ponchayat office gana. Oro borok rok chwrai khe chwrai khe football thwngo, cricket thwnglaio, ha? O Monpho dongni phaiwi. Othase twi nwngna se kwrwi gra. Belbari erom popar jaga, block gana, yang Jirania block bo gana, main road bo gana, ADC government bo gana. Amo se ei obostha chwng, chini bolongni le dure se kok, o Gondasora nang dure kok, sodor jaga chai hinkhe ba chwng ba. Chini baigo ba vote sini rwi bo, bobono rwnai, bobono rwi chwng o vote attack wngmani chata, vote riya tongmani chata. He? Vote phuru kale bono riya khe bo yasi tan suna po, bono riya khe bo chaya po. Amo chini si salaini Tiprasa rok hai da. Tiprasa rok tomung omo da. He? Buini thangadi bising basang biyang tamo aswk lama bebakno poriskar, lama simpan mana muchungmani. Ha? Twi kwrwi oro sodor jaga se erom obosta. Ha? Chwrairok bo condition o tongnai. Oroni auto thana hwnkhe se chwrairokno thangmaya, yang ADC bwkhak bo haino. Yang Montfort or high school tongo, high school gana Belbari high school. Aron didimoni auto bara nana kanse 200 taka. He? Borok sudi si choli mani sombab ya, omo hai obosta. Ei lama rok naila, obo bike si choli maliya. Amo se chwng o obosta o tong. Eno sodor jaga. Popar jaga po, block gana, ADC gana, lachi o samno tam hwnwi MDC mangnwi tongo gana gana o. Kutsu ya. CPM ni bo tongo, Tipra Motha ni bo tongo. Chwng abo tam hwnwi sasinai, chini da kwpal hamya, na bong da hamya, chwng sana moto khe lachi o bong bodla chwng. He? Erom obosta. Norokno manma bai. Norok to posarok, norokno obono posar khaina nango. Nugui tongo norok jita gothona soittono sana nango. Norok to desh buini kaham hamya nuknai, berainai Tipra sa Kokborok phaiwi, nini bibinno dongo ti uku phaiwi. Belai abo kaham kok, kunacha, kanacha, bini bising basang nok bebak saimano. Nwng Kokborok media rok nang abono obinondon ma janogo. Nok bising basang bobo mitha, bobo sotto phunuknani bagwi nok phaikha. Agi se kwrwi. Tabuk to popar jaga jotono nugui tongmaio. Media Tiprasa tongo, bising basang thangmano. Agi se thangmaya phano wanjwi rok tongo. Tabuk to bongni lama bai chini lamano suinaila. Suinai je tam hwnwi sasinani abo, omo ba o je musuk gari sudi choli maliya le musuk gari. Gari choli nala koi. Musuk gari si choli maliya. He? Ayang khe wngkha, wngkha, bo masingni simi, buphuruni simi sengchan wngkha hinwi samani. Biko, biko, o sengchan. Na chai khibkha, na mono khibkha. Tamo abo aswk chwng salaijak jaga, boyosko rok jara omono sengchan phaikhe chwng a salai tongmani, kebo o jaga khaiyaui chwng kisa okra rok jotono salaiwi kaham khe khailainani. Othase wngkha, wngkha, buphuru jwngno tai 10 bosor phano wng glak. Haikhe pailang sinai obo. Ayang le sodor gana. Aswk jora twinya nokno ang belai belai khe hambai janogo. Belai belai khe no kuna jakana Kokborok media rokno ang abo dukho nango, norok omo hai phaiwi omo hai na naitugwi phunukmani. Kisa lachi bai thung, kisa borok bo nuk bai thung, desh ni bwsa aswk sodor ADC gana o nai bai thung, kisa neta rok kisa nugwi lachi bai thung. O kok se sana muchung nokno belai belai khe hambai. Chwrai rok, school ni chwrai rok twi nungo. Ha? Omo tamni hai bwswk dukho nang. Twi chwrai rok oro football thwngnai rok, o twi oro ni bagwi hahakar nang tongo, ha? Kunu filter kaisa kwrwi, ponchayat o kunu twi tanki kotor kwrwi. Nai omo bebak khulokjak, eko khulogwi phunuk bai ano. Twi thopta se kwrwi, bisa kaiya, bisa. He? Nai, naidi omo kunu wngdang kha. Tiprasa bising da kwlai hwnwi ja khlaima kwlai kha, siya hwnwi ja khlaima kwlai kha. Sakhe nwng se chaya phu, o borok sanai bo se chaya. Sanani kok ya, lachi o. He? Yang tei ration o thanai tongo, kwrwi borok twi, o lama phai himnai tongo. Twi oro twi ya tong hwna hwnwi khe kwrwi. Buini nogo bahai sanwi nang rang nani, twi kangjagwi, o school nok rogo naitugwi maya twi. He? Lachi o, omo bisa kai ko bisa, ayang le naithok langmano naidi. Naithok langmano naidi, yang khe twi se kwrwi. Ha? Nam kasla tola patla omno no hwno. Lachi o. Neta rokno da phunugwi da naikha ang bidu no pojonto saikha. Obo kisa ekdom lachima singcha obo. Je sanai bo se chalang liya, deso bebak ko khulokjak touch khe rwbai ano. Omo hai khe choli o hai ja chwrai rok school phai khe oro twi nai phai jao. Khairok bo, khairok bo. Hai obosta.